Right, tús le rudí mar sin mar toscantá agus tá daoine fnach an dunéir agus beidir go méid siad a gcúraigh susbeag go hógant ribré agus tá daoine eile dul ar an móthir. So, is mis Jacqueline Ní Argasa príomhhaim na COGG agus bhálum iarcholaí lom Seán P Ó Briain iarchigire Treorach a Ceardlann bhí sa gobar le Seán ar roinnt tugraí éagsúla nuair bhí mar sa cigre agus nuair dóg sé bhí agus nuair thosaigh mé le COGG bhí sa rálam féin má dhéanam riamh aon rud máidir le cursaí Treorach arm be mé ag brathar Seán P. So is far a bhfuil an-taithí agus réimse seo iarmhúinteoir Gaeilge agus Francíise agus tá an-suim agus rá aige go cúrsaí Gairmeacha agus líne óga agus an Gaeilge, so i sin go léir le chéile agus an sin bhálum Aoife Ní Shéaghdha chur an nanadí. Tá Aoife linn ó bhí anar na bliana seo ní si linn blian fiú. Agus so nuair bhí smuoineh ar an gá a bhí le rud éigin mar seo den na scoilne agus do líne óga bhí a gom gur spéisiúir le Aoife in san réimse seo chomá. Tá comíar hí sa Gaeltacht ach drastal si ar an Gaelscolaíochta chéile lom féin. Fád siar. So, you know, anna hiiscinnta cé ar an dá cóhéig sa stocha. So, ní se an seo le bheith géiste flumsa tá chun an Tionól in is uirt an bhirt ach seo canvas rudí is rágúla atá déanta ag le támanna nuas mar ní bháin go dúcann sé ólas mar leis na deisina bhéir ó héh Gairmeacha ach léironn siú do gcuoine óga go bhfuil lucha buint leis an réige, bhfuil lucha buint le go scillan na tanga agus bhfuil si ag tastáil buin agus go méid si ag tastáil ó héh na Gairmeacha seo go léir. So, an hinna bhfuil Gur mí mai go tá fáilte mhór roimh agus aithníam tuigim nach bhfuil mór an comhlóirí Treorach an seo agus dramar leis sibh atá buinteach le cúrsaí Oideachas agus tásúla go bhfuil sibh tainmh agus tarbheith as an cur láthir seo. Sa sesiún seo bé mé de ddíriú ar Gairmeacha le Gaeilge ach tuigann sibh go ríomhhaid bhfuil níos mó ná gairmhróir i gceist le saoil an comhlóir Treorach. Tá trí gné ar le a bhaineann le cúrsaí Treorach. Tá Treoir Oideachasúil, tá Treoir farsanta agus hóisialta agus tá gairmhróir a gceist freisin. Agus is trú nóir intuisteach in na lán scoilna tugtar an careers teacher an duine sin an careers office na rud éigean agus ní mai leis na comhlóirí Treorach an teideal sin. Is fearló go mór an teideal comhlóireach Treorach nó guidance counselling a úsáid agus an teideal don fós ná comhlóir Treorach agus ní gairmhróirí sna hiarmhún scoilna. Ach sna coláistí tríú leibhéil tugtar gairmhróirí ar na daoine agus churann drám eile an comhlóireacht ar fáil don na mic léinn. So, mas mín leat más lethórt don comhlóir Treorach sa scoil just aber leis nó leihí tuigim gur careers teacher tusa agus béis siad ar buile leat hena féin. Now, tá sé de réir an acht Oideachas, mí indigéad nógus a thucht, tá sé de gúlgus ar gach scoil Treoir Chuige a chur a fáil, ach ní léon san bhíú ar cadtá gceist le Chuige. Ach tá caníl ag buint le sin freisin, buineann sé leis na hacmhainní atá ag an scoil. So, tá sé de gúlgus ar gach scoil Treoir Chuige a chur a fáil ag buint úsáid as na hacmhainní atá acu. Agus má scoil bheogaí is beag hacmhainní atá ag an scoil. So is beag Treoir a churann siad ar siúl go hifciúil. An dtí seo rutá gceist. Faoin gach scoil le gáilú uaireanta clig don comhlóir Treorach agus an bailach simpaí cos bíon de bhar ná faoin gach scoil beag an níos lú ná
Ceire úra a clig in aig na seachtaine do gach céad scoláire sa scoil. So má tá céad scoláire sa scoil, faoin an scoil sin ceire úra an clig chun Treoir Coileoireachta dhéanamh agus ní leor sin ach sin mar atá. Ach is scoil aber mís de ceiricéad daltaí bheadh níos mó a gceist bheadh idir 5 dearg agus 6 dearg uair a clig acu chun Treoir Coileoireachta dhéanamh. Go minic buineann scoileanna úsáid as an le gáilú generalta, the general allocation atá acu chun breis uaireanta ó thabhairt don cóileáir Treorach chun a chuid dibre a dhéanamh. Agus an cúis go bhfuil a lehéidir ann ná a cinú doscoláirí go mbíonn deis acu roghna oideachas agus roghna garama a dhéanamh. So roghna dhéanamh modular an dhéanamh mé ard leibhéal mathematics an ard leibhéal nó péród agus cumáile sin cadí na hábhar, cadí an rogha ábhar atá ann agus cadí an rogha chlár atá ann freisin. Now, smaoinigh, fiúháin má bhíonn 500 dalta sa scoil. Ní le cóileáir Treorach go bháin sa scoil. Agus ní féidir leis an cóileáir Treorach sin freastal gach scoláire sa scoil, ricnis gach scoláire. Agus sin an cúis go bhfuil an dearcú sin ann gur gníomhaíocht scoil ile atá a gceist leis an Treoir. Sé sin go mbíonn na múinteoir eile ar fad ag tacu leis an scoláirí agus ag tacu leis an cóileáir Treorach. Agus ní mór de gach scoil for an tacaíochta scoláirí a chur a bun. Agus a gná bíon príomhide nó an príomhide táisteach ar an gcuiste sin, agus bíon an cóileáir Treorach, agus bíon beidir ceann bliana nó bíon daoine eile tá ag clé le tacaíocht fólama rudí mar sin. Agus an cúis go bhfuil for an tacaíochta scoláirí ná, bíon cruinne acu gach seachtain. Agus gach seachtain tagan animlacha suas de galtaí a bhfuil fadhb acu. Agus déanann an uireann play ar cadí na fadhbne agus cadé an réiteach. Agus de gná socríonn an uireann céin duine sa scoil ar cóir an dalta labhart leis ar dús. An dinta rud a gceist. So, fadó curú gach duine chuig an cóileáir Treorach. Ó tá fadhb an leidin cóir chuig an cóileáir Treorach. Ach inis déanann siad roinnt play agus cinteoireachta faoi, well, is féidir leis an ceann bliana labhart leis an duine sin. nó is féidir leis an máistear spórt labhart leis an duine sin, mar réitíonn si go mbeidh le chéile an rud éigin. So dá bhrí sin, ní bhíonn an uireann sin strus ar an cóileáir Treorach éile bheith play le gach fadhb sa scoil agus le gach dalta a bhfuil fadhb acu sa scoil. Now, is príomhidí cuid a go bhfuil Cathaoirle ar bhór bhainisteoireachta sibh, tuigh sibh go bhfuil fadhb aircíochta le múinteoirí a fud na tíre. Agus tá fadhb aircíochta maidir le múinteoirí astú, múinteoirí ábhar astú a bhfuil Gaeilge acu. Agus tá gantanas cóileáirí Treorach sa tír faoi láthair. Agus tá gantanas níos mó ann de cóileáirí Treorach a bhfuil Gaeilge acu. Agus sin fadhb uair atá gist. Now, cuid den naimh ná is sa bhliain 2012 rinneadh curtha ar cúrsaí Oideachas agus buinú na hóranta Treorach de gach scoil. Agus bhí ar a lán cóileáirí Treorach dul a rais rang agus Gaeilge nó Berlin nó Garmánis a bhúnú, mar ní raibh an targad ann chun éacas a dúirt sin a dúirt an Rhein. Ach le cúpla bliana nús tá an targad sin curtha ar rais a rís, agus tá an targad sin a rís ag na scoilne chun cóileáir Treorach a ostú más féidir. Chomhairle sin tá 5 module leis na hOllscoilne. Bhí cúrsa a lúna ann do cóileáirí Treorach in Ollscoil Corcaigh agus Coláiste na Tríonóide ach d'éirigh siad san as.
So níl níos ach trí ollscoil ag cúrsaí a lúna ar fáil de comhlóirí Treorach sin ollscoil limní, ollscoil bhánúd agus DCU. Now tá DCU táhachtach mar tá siad san ag dul timpeall na tíre ag cúrsaí fóruachtaine, outreach programs ar fáil. Agus so bín cúrsa ar siúil acu a DCU, a cúpla bliain ó hin chuir siad cúrsa ar siúil i Sliogach. Agus drasal hart for trocha duine ar an gcúrsa sin. So tá trocha comhlóirí Treorach breise ag gantar Chuige inis ná mar a bhí. Agus a sin daise si go Kilkenny. So bhí siad ag Kilkenny an oirí, agus tá siad a ríise Kilkenny im líne, agus tá siad a chur cúrsa outreach ar fáil an sin. Agus seir atá sa cúrsa seo, níl gceist ach cúrsa bliana part-aimsere. So cúrsa part-aimsere bíonn sé ar siúil aber mís ihe Deardín agus ag an deir seach na rud éigean, agus ní bhharann sé ag blian, agus faoin na daoine sin diplóma sa comhlóirí Treorach, agus leis an diplóma sin is féidir leo bheith ag obair mar comhlóirí Treorach sa scoil. Now, mas mín lo, moistrucht a bhainteach, cai siad blian eile I dhéanamh de gná scríbann siad tráachtas, agus bíon orthu dul chuig DCU Amáile Clia chun an tráachtas a críoc nua. So an digann sibh an difricht. Ag is cúrsa blian agus tá an tóir agus má tá aithne go ar aine atá géirí cúrsa dhéanamh. Tá sé fíorheachar dul isteach ar an gcúrsa. Mar chur an thart for 8 isteach ar beidir trucha spás ar an gcúrsa. Agus de gná bíon taithí ag tastal, so má bhíon aithne go ar aine agus tá sim acu, tuairtfuoin comhlóirí Treorach, aber lo réint taithí áil sa scoil ag pléile daoine óga me ceann bliana an rud sin. Agus fiú bhhain cúrsa comhlóireachta dhéanamh go part-aimsere Amáile Clia na rud éigean. Onas nuair a bheith an tagal a bheirsúil, go méid siad ábalta a haspoint go bhfuil roinnt taithí acu hena féin. So éiríonn daoine le taithí ach ní éiríonn lo gan taithí. Ceis fiú. An dá ceann, gom leis an dá ceann. Tá costas. Yeah, tá hart for 3,000 gceist, nó 4,000 gceist don cúrsa bliana de gach blian. No, ach tá an óíocht níos géire do DCU féin, ach níl an óíocht có géir sin don cúrs fóruachtaine. An ceist eile tágam, an gcuirtar spásan ar fáil ag Gaelscolaíochta, Gaelcolaíochta. Ní cuairt. Person orh gohfuil sé fíorheachar dúine daoine. No, aontim leat. Aontim go thomláin leat. Agus tá méid mulla go raci Gaeloideachas agus COGG I gcomhar a chéile agus íri now tá ranógar le sa Gaeloideachas a phléin le cúrsaí Treorach. Fadó bhí rudar dugtar the National Centre for Guidance in Education. Tá áit an dridgeis. Ach tá an ranógan ag obair ón Gaeloideachas. So tá Carol Gildé ag ganas Carol Gildé ganas sin. Agus fiú do COGG agus do Gaeilge structure dhéanamh maidir le áitne a chur an áithre do Guine le Gaeilge aontim leat agus Chomhairle sin bhús míanamh scoláireacht a bhrunú Guine atá chun tuairtfuoin gcúrsa éon cníl a bháin sé sin go dtuchas siad a agus go bhainigh siad sa scoil ar feadh 3 bliana ar a leid ag plé leis, mar tarlíonn sé go rómhinnic, go freaslíonn daoine ar an gcúrsa seo, ícinn an scoil as an gcúrsa, agus colúas atá duine cáile tá si dhimí chuig áid atá bhhad níos gire don bhaile, agus tuigimí dóibh, ach in amceann ba cóga mé ó cuine len, dheoí tú spáántacht ach caithfidh tú fannach sa scoil ar feadh 3 bliana. Agus is féadlam fanúil é sin a phlé fanúil é sin fanóla fianna go leisce, tuigim bhí sé ina príomhide ionach ar coláis níos gan fadó.
Agus is féidir le Jacqueline agus Héanagus mé héon beidir éhlé. Agus fiúhain leabhar DCU faoi. Now tá buinte agamsa leis an gcúrsa DCU, agus is féidir lumsa focail le chuiristeach ar bhar son. Má aon tíim leis an rud atá sé bh géirí dhéana. Now, smíigh go freisin, má scoil Gaeltachta sibh is scoil bheog sibh Beidir, agus Beidir nach bhfuil trí nó ceithre uaireanta i gceist. Agus tá sé Jackar duine óstú mar sin. Mas cuid sibh den bhórd Oideachas agus Lúna, má tá sibh faoi fatrúntacht an BOO, bíonn scéim acu múnteoirí a roint idir scolanna. So bheadh deis níos fearr ag scolanna na Gaeltachta comhlóirí Treorach a roint. Agus mar tharlíonn sé go bhfuil scoil agus níl céad nó gá céad scolóirí ann, agus tá sé fíor Jackar ort comhlóir Treorach a ostú. Mollam díobh, in anad fógraí dhéanamh tá míid glórag comhlóir Treorach ar feadh seacht nuair in aghaidh na seachtaine. Bú, of course, a fógra freisin, bhfuilhing comhlóir Treorach a ostú ar feadh lá go le, don scoil. So, tucíonn duine sin ar feadh an lé Jélún, agus beidir ar feadh leath lá J March, agus déan siad a méid is féidir le dhéanamh. Tá sin bhd níos, tá sé níos fósa duine arcú mar bhíon cinílacha mar sin a gceist. Duine ó las muí an dingta ruth a gceist chun an obair dhéanamh. Seachas bheith géirí a riine teachtasteach ar feadh uair a clig gach lá ar feadh na seachtaine, mar níobrionn sé sin de gná. Mar a mín comhlóir Treorach agus tuigeann go maiid, bhí mé ina lán scolanna na Gaeltachta ina ró múnteoirí maithe ann, agus bhí siad ag múnú Treorach den na daltaí ach fós féin, go hifigiú. Mas mín leat bheith idir comhlóir Treorach in éon iarmhún scoil, caithfidh go mbeadh gá cáileachta, cáileacht bhún Treorachta agus cáileacht mar comhlóir Treorach. So tá an dá cáileacht ag teastal, onas go mbeadh cáilia i gceart chun an gnó a dhéanamh. Ach tuigeann an roinn go bhfuil fadhb faoi láthair, agus má dhéanaan an scoil gach iireacht chun comhlóir Treorach a arcú, agus mar an éiríonn lo, tugann an roinn deisdóibh ar feadh bliain ago comhlóir Treorach a ostú beidir nach bhfuil cáilia mar bhúnteoir, ach just ar feadh bliain ago go dtí go bhain siad an duine ceart. Ach má aon sibh comhlóir Treorach nach bhfuil cáilia mar bhúnteoir, íoctar an duine sin mar múnteoir nach bhfuil cáilia. So dheoigh siad pá bonúsach ach ní bhí siad pá incrementach. An tuigeann tú rud a gceist? Okay. Mollam de gach scoil beidir éirí duine ón bhir ó do ar an hain an cúrsa dhéanamh, agus chuiristeach ar an gcúrsa. Agus go mbeadh an scoil sásta cuid den na coistí a íoc, beidir leat na coistí íoc. Agus ach go mbeadh cuiní len go gaiithíonn duine sin fang sa scoil a feadh 3 bliain in dhé, nó go gaiithíonn duine sin an targad íoc a raistre leis an scoil. No, you see, it's féidir le diploma dhéanamh a Gilcanny, ach déanann tú máistreacht i DCU. Agus féidir líne bhórna dhéanamh DCU, agus diploma all. Yes, yeah. So you can do as a máistreacht Yeah. Ein ceisna again? Okay. Now, just tá acmhainní Treorach trí Gaeilge ar fáil. Now, tá aithne gach scoil a CareersPortal.ie. Ach ní léiste acu gur féidir leagan Gaeilge de CareersPortal.ie ach cnapa a bhrú ach tasmóní mé an cnapa díomh gan bómide. Chomhairle le CareersPortal.ie tá ranóg faoi le ag CareersPortal.ie a dúgad siad Saoloibre.ie ar. Agus tá sé á orbert faoi láthair. Agus níl go leor ann, níl sé chomhairle leis an leagan béarla ach tá Saoloibre.ie dírithe ar scoláirí a bhfuil Gaeilge acu, agus tá sé dírithe ar
scoilna lá Gaeilge. Now, agus tá CareersPortal agus COGG ag caint le chéile faoi láthair faoi conas na hacmhainní a ausú I rith na bliana. So sin an sort tugra atá siúlagin chun na hacmhainní atá ón a ausú agus iad an nuatheangacha mas míle. Chomhairle sin tá táisteach ag COGG agus tá an Pacáiste sin le fáil líne, Chomhairle rudí eile. Agus inarmhíostí ag an gaint faoi fólam TG Cahar. Tá Seán iontacha acu faoi Gairmeacha ag obair na man, agus tá ran ó geile agat acu tóir airad é chéin a bhainean le meabharláinte agus fóláin orda sin, agus é sé go hintach ó thaobh, airthirt don bheabharláinte. Agus mar luí méid tá dearú leis an National Centre for Guidance and Education ach tá ranóg leithin is sa rain idirgis agus má bhreathníonn tú Treoir cóirlú a scoileanna gov.ie tá na Ceardlann fáil sin, tá na filseáin fád a bhainean le Treoir sin, agus tá lán rudí faoin na cúrsaí atá aitheanta agus conas a bheith I do cóirleoir Treoir agus mar sin de. So, well, agah CareersPortal an bhacha glóra go bhíoh, ní listig mar ní ógur CareersPortal é seo go fáil. Ach má héin tú go dtí CareersPortal.ie agus má héin tú go dtí bar an scáileáin agus má héin tú trasna tá icon an sin le ceann-teitl a ann. Agus má bhrúin tú é tugann rutear siús change language. No, teanga ahrú. Agus is féad le é ahrú go Indonesian, Irish, no Italian má hampla. So brúig Gaeilge an sin, agus tucí gachrúd sús as Gaeilge. Now, curú ceistorm an Google Translate atá gceist, nílam ró cinse, ach actually tá caiideán na Gaeilge an siomh sin an a bhaid. Ní eicem mór an faiban leis. Ach just tófaí dearm má bhíonn tú ag plé le CareersPortal.ie tá an checks fád an Gaeilge inis ach tá na Seán agus na podcréaltaí fád I Méarla. So má bhíonn duine ag léamh rud éigem faoi múnteoir bunscoil an rud éigem, má bhrúin siad an Seán, tá gan na Seán sús I Méarla. So tá ran ó geile le CareersPortal, chuirteach Saoloibre.ie, agus fecinn tú go bhfuil churamach sean aimsir a bhealach, just na leithnig tosig. Tá sé níos fearr nuair a haon tú isteach. Agus tá mí digéirí Saoloibre.ie beidir an rud fád a nuatheangacha a bhealach, éadmh níos tanna bhí. So má hapla an Gaellanach tá Seán faoin máiste Gairmeacha san Oideachas, agus garam na mísa teangre san Aontas Eorpach. Agus a rud a hacmhainní lumsa an seo an Gaellanach, is féad le chlárú. Sin éon costas le seo, just chláirige. Curtha anam leis agus do seola rífust. Agus mas mín leat, is féad le tostáil dhéanamh, agus cuirta chuige ceisteirt. Sí, ar bhhail leat bheith gobar istí, nó bheith gobar imhuí. A bhhail leat bheith gobar leat féin, nó ag gobar le daoine eile. Agus freigraíonn tú chuige ceist mar sin as Gaeilge, agus tagann siad sús le nódanna faoi cén sort Gairmeacha a hatnóach leach beidir. Da bhfuil mé haon trí las in é, lig mé orm go mé seach mlína deagdíis, bhfuil tá an cosúlaach sin orm, agus bhfuil mé trí las, agus bhí sé crin golóir má tháinig rudí sús man nós beidir bhfuil ad bheith de Tionól, nó i de Phríomhaide, nó i de Cigire, nó i de Sicólaí, nó agus God bhí sé sin crin golóir. Now, agus an Ceardlann ag eile, sin nasc. So bhfuil ad brú na nasc sin, agus tucí a lán ólas sús, agus tá sé go hintach. Agus seo an áitin bhfuil na Seán agus na podcréaltaí as Gaeilge. An ding sin. Agus is féile leat do rogha garama ranú agus Seán a chur ar siúl. Agus tá COGG ag
upper le CareersPortal.ie chun níos mó Seán a chur leis an stocha acu. Tá hart fá chuige Seán acu, sin meastra mai. Agus mar hampla ar héint was teach Saoloibre, tá mar hampla do réimse spéise más réidiú, más nádóiriú, más fiontriú, más duine sosiáltaú. Agus tici tú na focail sin mar tagan na focail sin arás mar cuid den aiseolais ón tastáil a rinn tú leis na chuige ceist. Tuci an taiseol arás is réiliú, nó is meas gan de réiliú agus de duine sosiáltaú na rud agus so luúin siad cén sort duineú an sin agus cén sort garan bagahatí le. Agus maidir le hacmhainní ar Saoloibre, tá post éireann, tá cúpla ceachta an faoi foláine, nó tá rud iontaach acu, an tráthaoisreach. Tus go man bhíon daoine ag plé leis an teas de sóchar, tá ar an duine óg, tuiscindáil ar féin agus fóbairt farsa de dhéanamh agus féin bhanistíocht a bhaint amach agus rudí mar sin. Agus tá rud seo go hinntaach don tráthaoisreach is ceachtain na samplacha iad. Is féidir leat a dhéanamh le daoine óga sa céad bhliain, sa dara bhliain agus sa trí bhliain. Maidir le foláine agus maidir le Treoir agus maidir le socrú síos go síocánta sa scoil agus a bheith sanna ar scoil rudí mar sin. Tá ranna acu faoi taithí, tá beg Aoife caiint faoi Ceardlann na Gairmeacha a bhealach, tá tagairtí an na printíseachtaí agus tá cartaí smaointeoirta, is sort tasca na grúpa tá a gceist. So mollam fécaidir na hacmhainní tá fáil, agus tá na hacmhainní sin na fáil as Gaeilge amháin, I think tá sé fáil as Gaeilge. Agus má héin tú chuig tarsa COGG, tá an filtán tá gibh sa ggóir ar líne an sin agus tá breis rudí gceist mar hampla imscrúdú garama agus bilóga ibris féidir le bheith dhéanamh sa scoil. Agus ná Jane Jarmard tá ranóg sa rain idirchas agus má chuirteach Treoir cuairú scoileanna tuci an bhuid seo sús. Treoir san idirchas taciíoch scoile, Ceardlann filseachán agus hacmhainní, Náis chuig Eolais orlaisí agus imachtaí a bhaine le Treoir agus a rudí mar sin. Agus sin a méid atá rá agam. Bhfuil éon ceist a géine? Bhínig Jacqueline ggólamse a gobar mar ifigach Oideachas iarmhúinteoir le díreach le 5 bliain anis agus nuair a luigh Jacqueline an togra selam dáirdigh machrí mar cé ná film múna in éon iarmhúinteoir cred an ná cred tá man dal timpeall chutha le fada am an-taithí agus a Deileáil le hacmhainteoirí agus le Scolaíochta agus Deargóirí agus ceapas le cúpla bliain go raibh mar beidir san airnáil a cailúnt deise beag an teachtareacht úntaach dearafach seo a ráileotha nach éon ualach í an Cheardlann dóibh a bhallart go gabhróig an teanga leotha is cuma cén garam a bheisiad a plé leis amachchan sa gur buntáiste an bhúr a bheith sa teanga dóibh. Agus rána sé socha le blian nó blian guile in nua scríb seans gom freastal ar cúpla ócáid deire scoile is scoileanna agus ócáidí íomhne a fág an sláán le scoláirí iarmhúinteoir is Scoileann na Gaeltachta agus Scoileann an Gaelscolaíochta chomá agus gach éonúair go dána amach cé go ceapas gur ócáid íomhan a bheithiad agus gurh na héanrad go hálan hí saisarolalam héin ná beidh sé go húntacht amach rud beag breise a gcuin le rá leotha fé na deisina úntaach atá únta mar riine go bhfuil an teanga sa bhreisicha agus teangacha eile chumá ní gá gur bí an Ghaeilge na gcónaí ach go dúirigh an teanga garam sa bhreisdóibh a gcónaí. Mar sin bhí sanna hásta ar fad tosnú a gobar ar an dogra seo agus beidir go dtuginn sibh ó bheith meach timpeall an lá go léir agus a cloisiint fé obairchag agus gúil si bhar nólas fé ach tá annach idirsúlaigh COGG fé láthir a bhechas den bríomhhaimimeach nóa agus an Herbert fórna a tagtha ar an mehel ibre tá lán deisna a gin bheitthe Herbert breis hacmhainní agus breis tacaí agus is socha gcúrsaí togra nóa réimse nó ibre é seo de COGG golamí de gahant bearnaí eile seachas tíoch sleabhar agus a ddírig hacmhainteoirí a thuirt le chéile agus breis hacmhainní a chrathú idir na hacmhainteoirí agus breis hacmhainní cosúla seo atá níos ilgnéhí a tuairt a lán agriochtaí le chéile. So bhí anna hásta mar deir bheith gobar ar 6 seirbhís tacha mar seo
bhí deise gin leis an togra seo a lán agriochtaí a thuirt le chéile, luigh Seán Saoloibre.ie tá caidribh le tamil idir COGG agus Saoloibre nó CareersPortal.ie ach bhí a lán agriochtaí eile páirteach sa togra seo chomá a bhí anna ábharach ham cinnte go bhfuil go féin spruc rialtais tá beidir uallmhínach ach a ordaíonn sin ná fé fethe tucha go méid fethe fan géad de arcaigh nó na stáit ar a bhíse go gaith siad Gaellann a bheitthe có. Mar sin mar dúgann sé sin teachtracht a riine óga an méid deisne a bheith có an sanna bháin ní lá fósa aber. So bhí seansa gin bheithe gibrú leis le Rain na Gaeltachta, le údarás na Gaeltachta, mar teachtracht a bhí mí de dtíirge dhéanamh sa Gaeltacht go minic, ná is cuma céan rud a heastíonúirt a dhéanamh, má heasín de bheith a grúigeadóir, i de bheicneoir, i de ólí, i de bhúnteoir, i de chréaltóir, tá a hanga wet an sa chun Ceardlann ar bobbal. Agus bhí deise gin i brú le údarás na Gaeltachta chomá a ninachar ó hebh printíiseachtaí agus gachéan ólas a churann siad sunar fáil a chur sa Pacáiste seo chomá. So, Hamid Maul an sa, mar deirm seo spruc do chuid COGG mar sin, seir bhí si take mar seo a chur fáil agus bhí mar anhásta ar fad an Pacáiste seo a chur le chéile. Raibh seansa géine a go féchantar, cad a cheapan sibh fé? Ja, cad é cén las is fearr a cheapan sibh go bhéit fé bhaintas sa Chomhairle, nó idir bhfuil líne a gibh sa Chomhairle a pléile le garamhróir nó a pléile cuasaí teanga nó i bhfuair rólanna mar phríomh i dtí me chéanrad topic le rá go fé. Ní raibh seans go mar hisismthóir, se. Go húntaach. Se, ja. Líne agus tá legan dá líne ar an táirseach fé mar dúir Seán. So sin rud úntaach is tócha thna blianta chumá a pléile múntóirí agus diagóirí, níl an locht ar na múntóirí agus ar na scolanna nach raibh an teachtareacht seo ann beidir gohfuil an lochtarin mar ar náil ná Harrigéimar an stiff go léir le chéile go dtí inis, agus inis tá an tólas go léir in éon áit a bháin. Agus is socha a pléile fiochantar riine óga a lara Gairmeacha agus i déanamh taide go minic bhíoh frostrachas artha a churisteach rodéigent Oideachas agus ní thucach na cúrsaí ar fáidir fáil agus scríanam bheith ggóluúidir daoine óga bhí a món Gairme agus bhí rá nach féidir tlí a dhéanamh tríghailge nó bhfuil modúil tríghailge ar chuirmisteach ní hagann sé níos agus bhí castacht agus é ginteacht maidir le conas techt ar an ólas a gcónaí agus mar a deireadh tá agriochtaí eile ar nós Gaelinn, údarás na Gaeltachta, luigh Seán, TG cethar na fí Seán a díanta có sun le díanaí, maidir le daine spraga i dro na meán. Tá písaíocha beaga ólais ins na héanáit, ach an aim a bhíle seo ná gachéanrad a tharac le chéile agus an sun istigán fé mar a hí sibh, tá béim chomá ar cuasaí Deiseanna agus printíiseachtaí, tá ólas fé scoláireachtaí, saol na hallscoile, a rís go minic cad é an rud is mó go gcaoineán daoine óga ar beidir ar dúis má siad a cuiineh má lún tú Gaeilge agus garam, cad ar a chuoíonn siad beidir múntóireacht beidir a gcónaí bhí mar a ddírig na ráhanna ilgénéach a chur féin am ráid. Tá saol agus pobl na Gaellanna a bra ar riine óga alíonanta taringteach daoine le sciile na commerceáide daoine há ábalta fí seánaí anamh daoine há ábalta teachtarachtaí a scape fud fad na tíide daoine atá ábalta cuasaí leiis hís a caiintle duine a réir a dúirtlam greibh an leanamh sinne acu in áras cónathe in Ollscoil féile a déanamh bil leiis agus tá údarás na Gaeltachta a déanamh teachtracht choláidir inis na cólachtaí bil leiis ar fad na Gaeltachta tá siad a lorug daoine le Gaeilge inis. Faríar ní féidir na céimena seo a bhainteach tríghailin go thomláin ná tríghailin in éair ach ní honan son sa rá ná beag na sciile na tangan a tastáils na réimsí seo go léir. Mar sin ceapamíd gur sais one-stop shop é seo atá a Forbart má échan sibh tríd tá bilóg Gairme fé roinnt rudaí istigán agus má dhéchan sibh tríd beidir go gcíthe sibh go bhfuil a lán ann ach go méidir go bhfuil barna beidir go meach moltaí agah tuair mé seanstíomh a gceann cúpla nómat féchantar sin sala ní cheimada mé a bhd eile sibh ar nós anraí hocht cadúirte lena chuid ban ní chinóme bhd sibh ní cheimada mé a bhd eile sibh inis.
Tá legan do seo an táirseach legan Deiseachas is leabhrán líne atá tarintachtas na daoine óga le fiechant tríthe i tain. Tá bilóg, just cúpla sampla an sádas na bilóg tá na ná chomaráide. Tá listádas na cuarsaí fad atá ann agus na QR codes isteach únta chomá. An déhheile an lehanach an son tá agalah agus rátaisí ó riine óga den go is mó chuna daoine óga is spreaga. Buintach leis an garam sin. Agus tá nascanna isteach go fí Seán chomá. Na fí Seán chuide Gaelóig Seán atá ar thaobhanna daoine eile, fí Seán atá déanta ag Oideachas mé ealar a gcúrsaí mar hampla fí Seán TG cethir tá siad luaite ar an milóg seo fé na meán. Ach mé hen tú raigan san ha bilóg elegant fé chóirsaí Oideachas tá nascaisteach go fí Seán ha déanta an MGO sa Gaileh ag Marino féin agúrsa daoine óga caint féin na cuarsaí is a le héad. Garm san aistriúcháin rís rátaisí le daoine óga agus na deisina ar fad uaireanta cuine an daoine aistriúcháin beidir tíocht leabhar nó dhéigantach tása go féin antas orpach ní lisacha is tócha go bhfuil anna éidirchtaí bheithe go brú ón máile, bheithe go brú in éon áit a taistil más a plé leis an garm sin atá siad. Gó níl éon tóra leis an méid féidirchtaí atá an má tá scillanna gó agat agus má tá Gaeilgeann agat chomá. Tá na cuarsaí luaite, tá rátaisí ó dhaoine óga agus tá ceanglaisteachtaí údarás na Gaeltachta go háirithe ar milóg san. Tá ólas chomá fé mar dúirt fé saoil na hallscoile agus rudaí eile ní gá go meá déanamh céim sa Gaeilgeann ó céim trí Gaeilgeann ach gur féidir leat saoil tríú levéil a chahabh agus cur le pobl na Gaeilge tá an tóla sin ar fad fé scéim na cónathe na hallscoile tá sé sin ar fad ar fáil chomá. Mar a dúrmar hasasta ghain a chinú go meach na ráhanna ar fad atá ar fáil luaite. Níl míad díreach a caint ar bhúntóireacht. Cé dáil an scéal nach meach sé go húntaach dá mé míiste chur anna bhéim ar múntóireacht agus ar an aspa múntóir garamróireach fé mar ráiteach Seán, aspa múntóirí fisic agus chemice, aspa múntóirí achnaíocht bhaile, tá siad wein agus bechearcha mé míist á mala agus tá rátas nó ró anna dheas ó bhúntóir óíochta sa chápéisio agus nuair a bhís a món agalah leis a rihan tairigh chun pictúrí a thugant ina hánta thugus denúir scoláire isteach go dtí an scoil i lár an tairigh chun an pictúr a thugant agus mac-up a dhéanamh sa Ceardlann óíochta agus tháinig trúracha amach a rá. Ba bhela a bheith a bhúntóir óíochta. So ní hendí bháil a bheith a spreagan an líne óga le bheith na múntóirí chomá. Mar sin, béidir just go bhéachach si bhar le chéile, chá nómad agus go bhéach si bhrá an meach éon bholtaí breise a gibh ag an buinte áirithe seo, amach éon bhola sa bhreise a gibh, nó cad a cheapan sib féin méid atá ann agus ní ceimad mé róáda sibh in í sin. Yeah, okay. So will éon bholtaí éon ceis sal bhága mé sibh? So tá sé seo le tacht. Yeah. Mé scoiltí dó. Okay. Tistí ann. Okay. Tá na daltaí ann is go na tí a hain ach nachhfuil an caiid an chéile ag an tistí chun cearmhúinteoir. Agus tá go leor, Treoirí Gairmeacha it's go na tí a dó agus tá an daltaí pocu a rá. Tá mé hir lean doráid sin Gaeilge ach níos ab chunas agus ní hiige siad é ar fad. Okay. Neanúil si gospáil na nachfuil. No, níl tá sé ar an slí, so tá sprucagin tá mí do gobar ar legan bíorla ráthangach le bíorla an good is mó ann a bheith galah a mí feabhras. Yeah. Yeah. Many ag freistal ar Gaelscoil go bhfuil ar Gaelcolaíochta. Tá sé tacht a ríist tá tá legan béarla ar an slí. Tá sé díreach aistrithe agus tamí de gobar leis an nárthóir in is. Ceistal Oscail túil ceart a bheits I gceist le mar sin scoir scoiltaí do bhúirte is scoilm go bhfuil bhil sin bhil scoilm bheith sa trí bhain
scoil agus bhí swinseú go le teach an arm ag an am sin leis de afrú agus cumlam sa nuair hacmhainní Gaeilge bart mar sin bhí Gairmeacha le Gaeilge an ag an am sin scoil bliain agus cumlam é sé golig go an bhór caiimí an-taithí sin sa Gaeltacht agus líne sin fad sa bhí an agus thosaí na chéile ag swinseú an Gaeilge mar curtha do na chéile bra. Agus bhí mis gras le Gaelscoil deis nachrú aine ní ar bhí go an odscoil an chun stadra ar a Gaeilge san tagan go homlan at ar sin Tágad an dúirta sa bhíil na rééis an go bhéidir bunachar óris a bhaú faoi cholachtaí sagirtí le sásta taí Oideachas fáile lena idir bliana. Mar sin go bhráil a rinne manscoil na meanachmacha áitro tiismóí atá ná áitra was in néú si go tuairis.ie. Mar sin agrichtíon taram Tá cean an. Tá sa gin. Tá bímí dá lééis sin agus tá roinnt chlár Forbartha idir bbliana ann agus roinnt cólachtaí a thugan daoine ach tá lán deis cur lei sin agus tá sé sin i gceiste gon na hairse tá sé pléite gon. No, bhí me molla le dhéanamh go féidir go curtha bheith sé sin na áisípa na Pacáiste Eolais, Smaoinemh, Tíreach a dúir tapla sin le gcéantain sin ar fád agus ó thuí. Gaeilge mar ábhar ránach. Fiú bliain is de haldaí líana déithin nó bliana sa trí bliain. A bhfuil legan níos beidir níos bonasaí nó níos agad níos bheith sin na chuidú. Gobar leis an cóirle sin an deachracht slóid a scoil na Béarla ná go bhfuil daldaí go na muinteoirí Gairmeacha nó Gairmhúinteoir nó leiscoil na Cóirlóirí Treorach inis. De daldaí nach fiú las réidir sin. Tá sa gom, ní higann siad, I think it's too smart úsáid den social part má úsáid mar áis tuigeann siad ag an buinte sin níiad orintanta san idir bhíon bhí sé roihéach. Tá sa gom, agus a rud a bhúlan mission bhí an áis seo i hínta a lámh múnteoir a Gaeilge seachas an cóirleoir Treorach. Well, I damta chéile, Smaoine bheile ná orintanta mar tá áisiir seo ar fáil don teangacha den hanga íochta agus an rud a dhéanamh sin na taimplaigh an múnteoir an cóirleoir Treorach. Cóirleoir Treorach. Déir ná mágar tú ranga a dhéanamh lo ón is féidir lumsa dul isteach agus a rá is féidir lumsa is féidir leat dul isteach i mór angsa agus péad rud a dhéanamh lo ach raci mis isteach a dtíon job sin just chun dír isteach ar an sesiún sin maidir chunééis Cinnte nó sin an na plán, sin smaointe an se. No. Like Hannah féinnig Tommy de Gahand bilóg nó ró sa bhreis a chur mí isteach sa legan agus Threoir chéile be mí de Forbartha be an legan Bíorla agus tá na Ceardlann seo an na háchtach má tá aithne go bhar aine tá ceire Ceardlann luúte an son ar in melóig be mí de tosnú gurcaig be mí sa Gaileh be mí dim le lia be mí de letter canan a mí fára agus más féidirlinn aonmhúinteoirí a bhela nó aine a bheith sásta beag Saoloibre agus sin héine an chun an scéile scape. Chomhairle seo an radéirnach an comórta scile na garime sin rud eile a rihamíd I ggófort le Saoloibre.ie agus bíon an sprucán sa bhórta chuiristeach ar sin agus rís san is tá ranógar le an idir blian agus an tráthínseach go dos nódíiste cuiineh ar Gairmeacha agus fí seánaí anamh nó cúntasaí anamh ar garim le Gaeltachta fiú so is deis eile é sin. Sin é stólam,
Sinna é míle buchas agus má hasíon ó éine sinú suas do 9 litir COGG tá an QR cóide.